Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аспорт азҿлымҳацәа. Аефир аҿы иҟоуп аспорт жәабжьқәа шәзырдыруа адырраҭара «Аспорт адунеи». Иаҳхысуа амчыбжь беиан аспорт хҭысқәа рыла, аха ҳара ишәзалаҳкааит иҳазҿлымҳара зышәҭаша ажәабжьқәа. Астудиаҿы Асида Саӷариаԥҳа. Аҟәа имҩаԥысит ашахмат асразы ахәыҷтәы реитинг турнир «Алашара. Молодые надежды». Уи иалахәын 5 шықәса инаркны 12 шықәса зхыҵуаз рҟынӡа ашахматасыҩцәа. Аицлабра еиҿкаан ҳазҭоу ашықәсазы раԥхьаӡа акәны, актәи етап хацыркын иаҳхысыз амзазы. Ашахмат асразы итрадициатәхаз атурнир еизнагеит Аԥсны араионқәа рҟынтә 150-ҩык ашахмат асыҩцәа қәыԥшцәа. Аицлабрақәа мҩаԥысуеит мчыбжьык иалагӡаны. Мшаԥымза 23 рзы ихацыркын атурнир. Уаҟа еицлабуан 8 шықәса зхыҵуаз рҟынӡа иааидкыланы 90-ҩык ашахмат асыҩцәа. Адырҩаҽны еиԥылеит 10 шықәса рҟынӡа зхыҵуаз иааидкыланы 71-ҩык ахәмарыҩцәа. В этом году запустили новый проект. «Алашара» называется, «Молодые надежды». Раз в месяц со всей Абхазии на рейтинговый республиканский турнир приглашаются юные шахматисты трёх возрастных категорий: до 8 лет, до 10 и до 12. Мы их разделили по дням, субботу, воскресенье и следующую субботу, чтобы мы все поместились, чтобы детям было комфортно и чтобы они могли проявить себя. Атурнир еиҿкаан Швеицариатәи асистемала быжь турк рыла, аконтрольтә аамҭа 10 минуҭки 5 секундки. Атурнир амаҵ азыруан ԥшьҩык аӡбаҩцәа. Дара иазгәарҭеит аицлабрақәа шымҩаԥысыз аԥҟарақәа еилагамкәа. Проходит всё хорошо, в хорошей обстановке. Погода сегодня солнечная, как бы дети довольны, зрители довольны, пока без каких-то происшествий. Иҳәатәуп, ашахмат асразы ахәыҷтәы реитингтә турнир «Алашара. Молодые надежды» раԥхьаӡа акәны ҳтәылаҟны ишымҩаԥысуа. Актәи аицлабра еиҿкаан иҳаҩсыз амзазы. Аиҿкааҩцәа ирҳәеит ари атурнир ашахмат асыҩцәа хәыҷқәа рԥышәа шеизнарҳауа. Иара убасгьы зҽалызкааз ахәыҷқәа ироуеит алшара аҳәаанырцә аицлабрақәа рҽалархәра. Я занимаюсь шахматами 4 месяца. Мой тренер — это Отар Надарович. У меня было только два турнира. Я ещё участвовала много раз в онлайн. Из трёх туров я пока выиграла два. Я надеюсь, что остальные туры я выиграю. Я занимаюсь шахматами уже 3 года. Я занималась у Хурфамала. Да, я очень много участвовала и занимала первые, вторые места и очень хорошо играю сейчас. Турнир пока что у меня проходит так себе, ещё выиграла только одну игру. Атурнир актәи амш аихшьаалақәа рыла 8 шықәса зхыҵуаз рыбжьара аицлабраҿы актәи аҭыԥ аанылкылоит Гагрантә Нила Бганба, аҩбатәи аҭыԥ даԥсахоит Аҟәантә Анна Палаванӡе, ахԥатәи аҭыԥ лгоит Амира Агрба, Гәдоуҭа ахаҭарнак. Я занимаюсь шахматами уже 3 месяца. Шахматы мне дают очень сильный ум, то, что все туры почти выигрываешь. Я участвовала два раза. Первый раз я выиграл три раза, три тура. И первое место не взяла. Второй раз я выиграл два тура, один тур проиграл. 10 шықәса зхыҵуаз рыбжьара аицлабраҟны аҷкәынцәа рҟынтә актәи аҭыԥ даԥсахеит Гәылрыԥшь ахаҭарнак Армен Тапчан. Аҩбатәи аҭыԥ игеит Очамчырантә Георги Мирошниченко. Ахԥатәи аҭыԥ ааникылеит Гагрантә Мартин Георгиан. Аҭыԥҳацәа рыбжьара зегьы ираԥылгоит Гагрантә Аигьуль Џамавова, аҩбатәи Адриана Ладариа, ахԥатәи Саниа Саканиа. И впервые вот за те годы, что я занимаюсь шахматами с детьми, впервые пьедестал победителей оккупировали девочки. Вот, дети очень дисциплинированы, всё. Погода тоже как бы в пользу нас, мы вышли на свежий воздух, на открытое пространство. Это тоже служит популяризации шахмат. Проезжают, видят, интересуются дети и хотят тоже записаться. Атурнир еиҿкаан Аԥсны ашахмат афедерациа анапхгара абзоуралеи аҭаацәа рыцхырааралеи. Аиааира згаз ашахмат асыҩцәа иранашьан аиааиратә ҳамҭақәа. 12 шықәса зхыҵуа ашахмат асыҩцәа рыбжьара аицлабрақәа мҩаԥысуеит ҳазҭоу амза 29 рзы. Шьазина Ханагәаԥҳа, Нарсоу Ҵулукиа, «Аспорт адунеи». Ҳазҭоу амза 22 инаркны 23-нӡа Афон Ҿыц ақалақь имҩаԥысит адомино азы иарҭо ареспубликатә турнир. Уи изкын Аԥсны адомино афедерациа раԥхьатәи ахада Артур Габуниа игәалашәара. Атурнир еиҿкаан 25 тур рыла, зынӡа аицлабра аҽаладырхәит 300-ҩык адомино асҩцәа. Ажәабжь иацылҵоит Адица Саӷариаԥҳа. Аԥсны адомино афедерациа раԥхьатәи ахада Артур Габуниа игәалашәаразы Афон Ҿыц имҩаԥган иаарту ареспубликатә турнир. Уи иалахәын 30-ҩык инарзынаԥшуа Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтәи иреиӷьу аспортсменцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы дыҟан Урыстәылантәи аспортсменгьы. Аицлабра иаҭааз Урыстәылатәи асас иажәақәа рыла, Аԥсны 2011 шықәсазы адомино азы имҩаԥгаз адунеи зегьтәи ачемпионат аҩаӡара ҳаракы аман ҳәа азгәеиҭеит. Я уже не первый раз приезжаю, с удовольствием участвую. Очень сильные игроки, приятно играть, очень много друзей. Мы всегда ждём вас тоже, Московской Федерации, да, Российской. Также мы неоднократно присутствуем на чемпионатах Абхазии, когда общие соревнования проходят. Так что очень такая памятная дата. Кто-то с России обязательно должен был присутствовать. И приятно здесь быть, и в честь такого человека принять участие в турнире. Еиҿкааз атурнир шьақәгылан 25 тур рыла, турцыԥхьаӡа 35 минуҭ азыԥҵәан. Атурнир аӡбаҩ хадас даман Аԥсны аҿареи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилак аспециалист хада Ерик Лагәлаа. Атурнир мҩаԥысуан жәларбжьаратәи адомино аԥҟарақәа инақәыршәаны. Ерик Лагәлаа излазгәеиҭаз ала, аицлабраҟны аԥҟара еилагара ҳәа акагьы ыҟамызт. Есымша нас рхы иаладырхәуеит абарҭ аҷкәынцәа. Иахьа маҷк уиаҟара иҟаӡам аспортсменцәа, аха ианымҩаԥааго, даараӡа нас ирацәаӡаны иҟоуп. Дара бзиа избо адомино, уиаҟара нас иӷәӷәаны замечание ҳәа иҳамаӡам, аха егьыс нас аԥҟарагьы, конечно, иоуп, иҳамоуп. Дара зегьы ирдыруеит, рхы ибзианы имҩаԥыргоит. Артур Габуниа иԥа Алмас Габуниа иажәақәа рыла, адомино амҽхак арҭбаара азгәаҭаны ирымоуп, насгьы Урыстәыла адагьы адунеи зегьы аҟнытәи аспортсменцәа алархәны аԥхьаҟа ачемпионатқәа рымҩаԥгара гәҭакыс ишрымоу атәы иҳәеит. С каждым разом есть молодые добавляются. Ну, всегда ожесточённая борьба происходит. Конечно, и хотелось бы, конечно, чтобы больше было людей, участников, но в связи с определёнными обстоятельствами люди не смогли приехать. Вот в течение этого года у вас были какие-то выезды на чемпионаты? Нет, в этом году пока ещё не было. В этом году будет в Колумбии чемпионат мира. Надеемся, сможем поехать. Просто есть определённые трудности, которые не так просто решить. Это в первую очередь, конечно, финансирование, очень дорого всё обходится. Даҽа аамҭанык еиԥшымкәа сынтәа Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилак анапхгара ҿыцлагаланы иаԥшьыргеит аицлабрақәа рыҟны аиааира згаз аспортсменцәа аԥаратә сертификатқәа рызшара. Атурнир аихшьаалақәа рыла актәи аҭыԥ ааникылеит Владислав Касланӡиа, аҩбатәи аҭыԥ даԥсахеит Саид Ашәуа, арыӡны даԥсахеит Даур Мархолиа. Аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылази аиааира згази иранашьан аҳаҭыртә бӷьыцқәеи амедалқәеи ахраҿақәеи аԥаратә ҳамҭақәеи. Аԥхьагылара аазырԥшыз алахәылаҩ ианашьан Артур Габуниа иҭаацәа рыхьӡала еиҭаҵуа ахраҿа. Адица Саӷариаԥҳа, Алықьса Гәхаа, «Аспорт адунеи». Аԥсуа каратистцәа аԥхьахә ҭыԥқәа ааныркылеит иҳаҩсуа амчыбжь азы Москва имҩаԥысыз каратэ киокушин азы Кубок Содружеств атурнир аҟны. Аицлабра рҽаладырхәит 450-ҩык аспортсменцәа. Ҟрым, Калининград, Ростов, Москва, Пермь, Беларусь, Аԥсны уҳәа иааидкыланы 19 команда. Аицлабраҿы Аԥсны ахьӡала иқәгылоз 10-ҩык аспортсменцәа рахьтә зегьы ираԥылгеит Александра Павлова. Аҩбатәи аҭыԥқәа ргеит Давид Аџьынџьали Руслан Карапетиани. Ахԥатәи аҭыԥқәа ираԥсахеит Самед Бабаев, Илиа Анқәаб, Алан Иақәыб-оглы. Иҳәатәуп Аԥснытәи еизго акоманда аилазаара ишалаз Аҟәа, Агәыӡера, Очамчыра рҟынтә аспортсменцәа. Ихацыркхеит ахәыҷтәы шьапылампылтә лига ачемпионат асезон ҿыц. Ашьапылампылтә лига аԥхьахә агаразы аицлабрақәа еиҿкаауп ҩ-сезонк рыла, ааԥыни ҽаҩырҭагалани. Уи иалахәуп Аԥсны араионқәа рҟынтә акомандақәа. Ахәыҷтәы шьапылампылтә лига аԥхьахә агаразы ачемпионат асезон ҿыц хацыркхеит иҳаҩсыз аԥсшьара мшқәа рзы. Араҟа еицлабуеит аа-қәрак ирыҵаркуа Аԥсны араионқәа зегь рыҟнытә 88 команда рыспортсменцәа ҳәа азгәеиҭеит ахәыҷтәы шьапылампылтә лига адиректор хада ахада Алексеи Иваненко. Иара убасгьы алига ахада иҳәеит ачемпионат иалахәу аспортсменцәа қәрала иреиҳау 2007 шықәса ирыҵаркуа шракәу. То есть дети играют в своё удовольствие, оттачивают мастерство, то, что делают на тренировках, показывают в играх. Родители на трибунах радуются их красивым финтам, красивым голам. Всё в положительных эмоциях. Ахәыҷтәы шьапылампылтә лига актәи асезон мҩаԥыслоит рашәарамза агәанынӡа есымчыбжьа аԥсшьара мшқәа рзы. Ахәмаррақәа мҩаԥысуеит Аҟәатәи ашьапылампылтә дәы Динамои Варлам Лакрба ихьӡ зху Ешыратәи ашьапылампылтә дәи рыҟны. Ақәрақәа зегь рыҟны ахәыҷтәы шьапылампылтә лига аилазаара иаланы ихәмаруа аспортсменцәа рхыԥхьаӡара 1200-ҩык иреиҳауп. Конечно, и гол! Кто забивает? Ахәыҷтәы шьапылампылтә лига ахада Алексеи Иваненко иҳәеит, имҩаԥырго ачемпионат амаҵ шазыруа иреиҳау алигақәа рыҟны ихәмаруа аспортсменцәа қәыԥшцәа. По младшим возрастам мы начали привлекать ребят, они изъявили желание, наши футболисты, которые участвуют в этой высшей лиге, решили помочь Федерации футбола. Своим примером, можно сказать, показать молодым футболистам, что можно не только в футбол играть, да, но оставаться в футболе, кто заканчивает футболом, да, ещё можно и судить, и быть каким-то функционером, тренером или кем-то ещё, то есть в футболе остаться. Алига амаҵ азызуа аӡбаҩ иус ԥҟа назыгӡо ашьапылампыласҩы қәыԥш Иван Иваненко иҳәеит, иус аҭакԥхықәра ду шацу. Иара убасгьы аспортсмен иазгәеиҭеит ари аус иара изы ԥышәарак ишаҩызоу. Очень интересное занятие это судейство, потому что в первую очередь детишки тренируются играть между собой. Ведь играть на тренировке это одно, а на игре другое. Тут и пораньше встать нужно, и подготовиться морально и физически, конечно. В первую очередь нужно честно судить, потому что, что бы тебе ни говорили, ты не должен слушать их, а слушать в первую очередь себя и вспоминать все правила, которые ты учил, для того, чтобы получился в первую очередь интересный футбол, а не игра в одни ворота. И самое главное, чтобы с детьми была хорошая взаимосвязь, то есть, например, кто-то с кого-то там, не знаю, в подкате ударил, ты ему сразу сказал, и он в следующий раз уже не делает этого. Вот он тебя увидел, услышал твои слова и всё. Ахәыҷтәы шьапылампылтә лига аиҿкааҩцәа иазгәарҭеит алига аԥхьахә агаразы ачемпионат шышьақәгылоу ҩ-сезонк рыла, уи ааԥынтәи ҽаҩраҭагалантәи ҳәа еихшаны. Ихәмаруа аспортсменцәа рықәрақәа шеиԥшым еиԥш ирзыԥҵәо аԥҟарақәагьы еиԥшӡам. У нас возрастных категорий очень много детей. От 2015 года, это самые младшие, они играют формат 20 на 20, 3 плюс 1, 20 минут у них игра проходит. Ҳара ҳҭыхрақәа цонаҵы астадион Динамо аҟны ашьапылампыл асыҩцәа рус еилашуан. Аиҿкааҩцәа ирҳәеит, ахәмаррақәа анымҩаԥысуа аамҭазы ашьапылампыл дәы хәҭа-хәҭала еихшаны акомандақәа реицыхәмарра ишалаго. Аицлабра иазыԥҵәо аамҭа иалагӡаны ҩба-ҩба хәмарра шымҩаԥырго атәы иҳәеит ахәыҷтәы шьапылампылтә лига аӡбаҩ хада Витали Федоренко. Весь футбольный газон делим на четыре формата, то есть есть игры и поперёк поля, это более старшие возраста, есть игры, которые играются 20 на 20, есть четверть поля, то есть мы вот это всё действие проводим на поле, ворота расставляем, то есть это всё для удобства детей. 2007-и 2008-и шықәсқәа ирыҵаркуа аспортсменцәа гәыԥк аҟны еицыхәмаруеит. Ари ақәраҟны ихәмаруа аспортсменцәа аӡәырҩы аҵараиурҭақәа ирҭалоит, инхаз рыбжьара иҟоуп ашьапылампыл амҩабжа инзыжьуа ҳәагьы азгәеиҭеит иреиҳау ашьапылампылтә лига адиректор Витали Федоренко. Убри аҟнытә араҟа аспортсменцәа қәрала реихшара лыҵшәадоуп. Не по году идём, а 2 года вместе делаем. И эти юноши уже, скажем так, играют на всё поле. У них тайм проходит 35 минут. Это получается у этого возраста, 2007-2008, уже чемпионат, полноценный чемпионат. Мы играем сейчас второй круг. Начали в сентябре 2022 года. В этом году, 2023, мы второй круг заканчиваем. Вот этот возраст проводится с определением победителей чемпионата. То есть ребята уже получают соревновательный этап в своей как бы спортивной деятельности, потому что они уже осознанные футболисты, скажем так, и они уже должны понимать, для чего этот весь процесс тренировочный идёт. То есть они уже здесь борются за медали. Ахәыҷтәы шьапылампылтә лига аиҿкааҩцәа инаҵшьны иазгәарҭеит ачемпионат иалахәу иреиҵоу аспортсменцәа асезон ахыркәшамҭазы ишрымҭахо аҳаҭыртә бӷьыцқәеи амедалқәеи. Иреиҳау ақәраҟны ихәмаруа аспортсменцәа ирыҭахоит ахраҿақәа, амедалқәа, аҳаҭыртә бӷьыцқәа. Ари аҩыза аԥҟара рыдыркылеит хәышықәса раԥхьа ҳәа азгәеиҭеит иреиҳау ашьапылампылтә лига адиректор хада Витали Федоренко. Адица Саӷариаԥҳа, Нарсоу Ҵлукиа, аспорт адунеи. Анапылампыл азы ахацәа рыбжьара Аԥсны ахраҿагаразы афинал бжатәи еиԥыларақәа мҩаԥысит. Уи ахәҭаҿы еицыхәмаруан Аҷандареи Аԥсны иҟоу Урыстәыла аҳәаахьчацәа ркоманда Динамои, иара убасгьы Аҟәеи Спартаки ркомандақәа. Атурнир афиналтә еиԥылара мҩаԥысуеит ҳазҭоу амза 29 рзы. Уаҟа еиқәшәо акомандақәа Адица Саӷариаԥҳа ланҵамҭаҿы. Мшаԥымза 23 рзы Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихьӡ зху аспорттә хан аҟны анапылампыл азы Аԥсны ахраҿагаразы имҩаԥысит ачемпионат атурқәа руак. Араҟа еицлабуан ԥшь-командак рыхәмарҩцәа. Аҷандаратәи, Аԥсны иҟоу Урыстәыла афедералтә шәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаҩцәа ргәыԥи, иара убасгьы Аҟәеи Аҟәатәи Спартаки ркомандақәа. Раԥхьа еицыхәмарт Аҷандарааи Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи афедералтә шәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаҩцәа ргәыԥи ркомандақәа. Ҳәарада, араҟа анапылампыласыҩцәа аиҿагылара ӷәӷәа аадырԥшит, изныкымкәа аспортсменцәа ишәарҭаз аҭагылазаашьақәа аԥырҵон. Убри анаҩсгьы ахәмарра иаднаԥхьалаз анапылампыл абзиабаҩцәа рхыԥхьаӡара рацәан. Уи иарҵабыргуеит ари аспорт хкы ҳтәылаҟны аизҳара амҩа ишану ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны анапылампыл афедерациа ахада Аслан Ҭырқьба. За выход в финал играет Ачандара и Динамо ФСБ. Прямо сейчас проходит игра, ожесточенная игра. Счёт 1:1 по партиям, и победитель выйдет в финал. И обе команды очень сильно настроены на эту игру. Вторая игра такая же, не менее интересная будет. Играет Сухум взрослый и Спартак, ребята молодые. И те команды очень сильно настроены, потому что решается тоже судьба, кто станет победителем сегодняшнего кубка. Ари аиԥылара аҟны ахәмарра хыркәшахеит 3:1 ҳәа Аԥсны иҟоу Урыстәыла афедералтә шәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаҩцәа ргәыԥ аиааира ала. Ахәмарра анҵәамҭазы аиааира згаз акоманда ахаҭарнак ааха иоуит, ахәышәтәырҭахь днаган амедицинатә цхыраара иҭаразы. Хотелось бы сказать, уровень команды, мы первый раз с ними встречаемся, Ачандара, очень хороший, все опытные, видимо, бойцы, на эмоциях, сегодня понервничали, покричали. Очень хорошая игра, рад, организация на уровне. Ключевой игрок наш получил травму, надеюсь, не сильно значительную. Мы уже сейчас на рентген посмотрим, что думали, в конце можем подсесть без него. Брал атаку много на себя, но хорошо справились, дожали, не упустили эти эмоции. Анаҩс ахәмарра иацырҵеит Аҟәеи Аҟәатәи Спартаки рыхәмарҩцәа. Ҳәарада, уи аинтерес аҵан. Араҟагьы аспортсменцәа иаадырԥшит аҟазара ҳаракы. Акомандақәа рыхәмарҩцәа афиналтә хәмарра аҽалархәразы рымч-рылша иамеигӡеит. Аиԥылара хыркәшахеит 3:2 ҳәа Аҟәатәи акоманда аиааира ала. Анапылампыл азы Аԥсны ахраҿагаразы афиналтә хәмарра мҩаԥгахоит мшаԥымза 29 рзы Аҟәа. Иацаҳҵоит ҳапрограмма, даҽаџьара иашәымган. Виктор Пиотр-иԥа Абрагимов диит Донецк Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду анеилга ашьҭахь. Виктор иаб Аԥсны арратәи ҳаирбаӷәазақәа рыргылара далахәын. Ахныҟәгара зцәыуадаҩыз аҭаацәа 1947 шықәсазы Аԥсныҟа анхара ҳәа ииасуеит. Усҟан Виктор Абрагимов 10 шықәса ихыҵуан, араҟа дагьалгоит Аҟәатәи аҩбатәи ахәылбыҽхатә школ. Амаланыҟәатә спорт азҿлымҳара иҭо далагеит 1958 шықәса рзы. Ԥшьымштәи иазыҟаҵара ашьҭахь Абрагимов Аԥсны еизго акоманда даланы Қарҭ аицлабра далаирхәуеит иазыҟаҵаҩ. Однажды мне вот Владимир Марганя, мой одноклассник был, он уже работал тренером, он говорит: «Виктор, надо поехать, говорит, в Тбилиси, говорит, выступить за сборную Абхазии». А я всего 4 дня только тренировался. Вот, я четыре тренировки провёл в сторону Гудаута и сразу поехал на чемпионат, многодневная гонка в районе Тбилиси. И вот с этого и пошло, и пошло. Потом приехали, чемпионат Абхазии, я за сборную города выступал, а потом постоянно выступал за сборную Абхазии в течение 10 лет. В сборную Абхазии входили братья Гуц, были такие, это вся Абхазия об этом знает. Владимир Маргания входил в сборную Абхазии, брат его Василий Петренко. Кехба был из Гудаута, такой известный абхазец, как мастер спорта СССР также, он в сборную Грузии входил. Он, значит, потом переехал туда. Вот эти ребята выступали за сборную Абхазии. И главное, это костяк был сборной команды Абхазии. Шықәсыктәи иазыҟаҵарақәа рашьҭахь Виктор Абрагимов амаланыҟәатә спорт азы Аԥсны еизго ақәыԥшцәа ркоманда аилазаара дахырыԥхьаӡалеит. 1963 шықәса рзы Аԥсны имҩаԥысуаз Қырҭтәыла Аидгыла зегьтәи ачемпионат аҟны Абрагимов Асовет Еидгыла аспорт азҟазахаразы акандидат анорматив наигӡеит. Один раз должен был поехать на чемпионат Советского Союза в Прибалтике, в Каунасе. Так что произошло? Они мне заранее говорят, тренер сборной команды Грузии, а я в тот момент входил в состав сборной команды Грузии. После того, как я в Сухуми занял второе место, меня включили, да, в состав. Они мне заранее говорят: «Ты, говорит, не поедешь на чемпионат, говорит, поедут только наши», то есть из Тбилиси ребята. Вот. А я им тогда ставлю условие: если я, говорю, выиграю первое место, ну тогда нам что останется делать? В итоге я договорился со своим одноклубником, что если я уеду в отрыв, а я зачастую именно убегал в отрыв, я финиш так не особенно мог выигрывать. Я убегал и выигрывал потом уже в отрыве от основной группы. Я говорю: «Прикроешь мой уход?» Километров за 10 мы убежали, четыре человека. А которые три человека со мной убежали, я у них запросто выигрывал первое место и становился чемпионом Грузии. Но это соревнования проходили аж туда, в Дарьяльское ущелье, Военно-Грузинская дорога. Там насыпали щебёнку, гранит на гудрон. И я только сменился и прокололся. А тренер в это время, ещё одновременно проводили соревнования среди женщин. Он там остался. И запасного велосипеда нет, вот так. А уже мы убежали от основной группы на 8 минут. Уже нас никто не догонял. Уже я всё, был чемпион. И вот так остался на трассе. Виктор Абрагимов Қырҭтәыла Аидгыла ачемпионати аспартакиадақәеи рыҟны аԥхьахә ҭыԥқәа ааникылон. Иара амаланыҟәатә спорт азы Аԥсны еизго акоманда аилазаара даланы дықәгылон еиуеиԥшым аицлабрақәа рыҟны 10 шықәса инеиԥынкыланы. Сталкивался с трудностями в борьбе со сборной командой Тбилиси. Они всячески старались притеснять сборную Абхазии. И вот спартакиада 80-го года, значит, идёт закавказская велогонка, значит, участвует Грузия, Армения и Азербайджан. И в том числе там участвует сборная команда Абхазии. Теперь приезжаем, едем мы до Еревана, они всячески нарушают правила. Я не могу, я по своему составу сильнее таких команд, как там Рустави, Кутаиси, Батуми. Они всё время своих ребят подвозят незаконно. И я не могу оторваться. Приезжаем в Ереван, и там командная гонка на 100 километров на трассе Эчмиадзин. Поехали, и сборная Абхазии выигрывает. А в Тбилиси выступило две команды сборных. В обеих команд мы выигрываем. И мне ребята из той же Тбилиси подходят вечером: «Виктор Петрович, вы ничего не знаете?» «Не знаю». «У нас, говорит, было совещание, и что тренер, гостренер там был такой у них, Сагаришвили, и все тренеры сборной команды Грузии там сидят, и он спрашивает у тбилисских тренеров: сколько, говорит, человек, говорит, у нас тренеров работает в Тбилиси?» Все молчат. А он говорит: «А я вам скажу, 52. 52 тренера в Тбилиси работают, получаете зарплату. А в Абхазии, говорит, пять человек работают». И у обеих команд сборная команды Абхазии выиграла и по морде дал ему, тренеру, да, Третьяков был такой, по морде ему дал, по лицу удары за то, что они проиграли сборной Абхазии. Виктор Абрагимов иҟазара гәазҭаз Қырҭтәыла еизго акоманда ахь ааԥхьара ирҭоит, уаҟагьы иара уи акоманда ахьӡала Асовет Еидгыла зегьтәи аицлабрақәа рыҟны дықәгылон. Ребята, которые вот здесь в Абхазии тренировались, со всего Советского Союза, Абхазия была меккой велоспорта. И в течение, значит, зимы, январь, февраль, март, весь Советский Союз тренировался здесь и соревновался здесь. И это давало свои плоды. Потом выросли команды, сборная команда Советского Союза, которые представляли, уже шесть человек, которые представляли Советский Союз, выступали уже на международных соревнованиях и на самом высоком уровне. Первым олимпийским чемпионом в 60-м году стал Виктор Капитонов. В Риме, Италия, 42 градуса жары на родине, как говорится, а Италия считается велоспорт номер один. И он выигрывает финиш дважды. Первый раз сказали, что финиш, а потом сказали: «Нет, ещё один круг». И он у Ливио Траппи выиграл, самого знаменитого итальянского велосипедиста, Олимпийские игры. И тот сидел потом на асфальте и плакал за то, что он у себя на родине не смог выиграть у Виктора Капитонова. А потом ещё были в Москве Олимпийские игры, там тоже Сухорученков выиграл Олимпийские игры. Вот что такое Абхазия была тогда для велоспорта. 1979 шықәса инаркны 1985 шықәсанӡа Виктор Абрагимов амаланыҟәатә спорт азы Аԥсны еизго акоманда азыҟаиҵон. Иара анапхгара зиҭоз акоманда ҩынтәны Қырҭтәыла аспартакиадаҟны аҩбатәи аҭыԥ ааннакылахьан. Я имел знакомство с представителем профсоюзов Советского Союза Симаков Иван Иванович. И он увидел, что я на таком плохом мотоцикле, а он приехал перед этим, говорит: «Виктор Петрович, надо провести, говорит, международные соревнования, значит, команды из Швеции, Норвегии и Финляндии приедут». Ну, тогда был председателем велоспорта Джопуа Владимир Леонтьевич. И я сказал, что так и так надо ГАИ, всё как положено, судьи, скорая помощь. И за Кодорским мостом дали старт 50 километров командной гонки. Они, конечно, ехали плохо, мне приходилось по ходу им подсказывать, как ехать. Вот, ну, провели, всё нормально. И он увидел, на каком я мотоцикле езжу. И он мне потом помог этот новый мотоцикл приобрести, который потом сыграл большую роль. Дважды я на нём своим ходом ездил в Тбилиси, чтобы у меня был там свой транспорт. Иара убасгьы Абрагимов Аԥсны имҩаԥыргоз Асовет Еидгыла зегьтәи аицлабрақәа рыҟны ӡбаҩыс дыҟан. Иусгьы ҭакԥхықәрала инаигӡон. На этой площади всегда проводили кольцевые соревнования. С финишем вот здесь, через каждый круг был здесь финиш на площади. Выезжали на набережную, потом доезжали до Красного моста, поднимались вверх по улице Гулия на подъём и вниз шли опять сюда на площадь. И вот так 62 круга это было соревнование. А для чего это делалось? На велогонке мира наша сборная команда приезжали на финиш, а финиш выиграть не могли. Не могли финишировать, то есть вот на ленточку, чтобы первым приехать. Не получалось. Или вторым, или третьим выигрывали иностранцы. Поэтому сделали эти соревнования, чтобы наши велосипедисты сборной команды Советской научились финишировать. И потом, когда начали вот это в Абхазии, вот 7 лет подряд я это судил эти соревнования, ребята начали выигрывать на велогонке мира финиш. Иахьатәи аамҭазы амаланыҟәатә спорт ҳтәылаҿы аҿиара амаӡам, иҟоуп абзиабаҩцәа, зхатә транспорт змоу, уи згәы ззыбылуа ауааԥсыра. Аха акоманда еиҿкааны иҳамам, иҟам азыҟаҵаҩцәа, аӡбаҩцәа. Аиҳабыратә абиԥараҿынтә иаҳзынханы иҳамоу Виктор Абрагимов иоуп. Это очень дорогостоящий вид, технический вид спорта. Поэтому сейчас сложно это возродить. Сложно возродить. Хотя бы, чтобы люди вот катались, приобретали свои велосипеды. Вот там набережная у нас позволяет. Вот пусть катаются, это полезно для сердца, для мышц. Вот пусть катаются хотя бы по набережной. А потом что-то же можно организовать на набережной, допустим, какие-то соревнования, чтобы, где машин нету. А так сейчас не выйдешь никуда, потому что дороги забиты машинами. Иқәра шмаҷымгьы аҟаза иахьа абзиабаҩык иаҳасабала ашәарыцареи аԥсыӡкреи инапы алакуп. Иара убасгьы иҳәеит амаланыҟәатә спорт хкы ауаҩы игәабзиара ишашьагәыҭоу. Я с 54-го года член Союза охотников и рыбаков Абхазии, почётный, к тому же, член. Вот. И поэтому я не пропустил ни одного сезона. Я постоянно был на ходу, я двигался. И поэтому я очень был в этом плане вынослив. Это и в велоспорте помогало, потому что я по 7, по 8 часов и в горах, бывало, ходил, и так на полях ходил. Поэтому у меня вот это здоровье за счёт этого, за счёт охоты и сохранилось. А пользы, во-первых, даёт человеку физическое развитие. Это и работа сердца, и работа ног, работа всех остальных, это, видов здоровья человека. Потом человек становится, велоспорт очень тяжёлый вид спорта, он закаляет человека в жизни. Виктор Абрагимов иахьа маланыҟәатә спорт хкы иадҳәалоу аҳәаанырцәтәи ажәабжьқәа дрызҿлымҳауп. В мире проводятся такие три профессиональных велогонки. Это Тур де Франс, Джиро де Италия и Вуэльта Испания, где выступают самые сильнейшие велосипедисты мира. Там, когда Советский Союз не был развален, наши ребята подтянулись, и даже наша команда Советского Союза выступала, «Катюша». Вот, и выигрывала этапы, и соревнования выигрывала. А там большие денежные призы. Там за первое место давали 20 миллионов. Потом с распадом Советского Союза это всё накрылось. И сейчас только выступают там иностранные велосипедисты, западники, а Советского Союза нет. А кто вообще лидирует в мире вообще? Какая команда? Это сборная Италии, сборная Франции. Это считается номер один, номер два. И Испании также. Их велосипедисты побеждали в разное время неоднократно на таких велогонках, как Тур де Франс, Джиро де Италия и Вуэльта Испании. Аспорт азҟаза Виктор Абрагимов ҳазҭоу амзазы ихыҵит 85 шықәса. Уи инадҳәалан Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы анапхгара аҟаза ииубилеи идырныҳәалеит. Мы рады, что у нас есть такое старшее поколение в каждом направлении, не только в велоспорте, но и в других направлениях. И абхазский спорт процветал всегда. С днём рождения вас! Здоровья мы вам желаем искренне. И самое главное, у нас есть возможность с вами пообщаться. Для нас это многого стоит. Аиԥылара ахыркәшамҭазы аспорттә еилакы ахада Ҭарашь Ҳагба Виктор Абрагимов ииубилеи идныҳәало агәаларшәагатә ҳамҭа иҭеит. Ателехәаԥшцәа, аспорт абзиабаҩцәа, иахьазы абарҭ ажәабжьқәа рыла ихҳаркәшоит ҳдырраҭара. Абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа.